11 шо дуьзна бакъоларъярхо Эстемирова Наташа Нохчийчохь яда йина, ГӀалгӀайчохь Ӏийна карийна. Соьлжа-ГӀаларчу «Мемориал» декъехь цо бен болх ца тайначу наха дира и зулам 2009-чу шеран товбецан беттан 15-чу дийнахь. Оьрсийчуьра тӀам ца даьхкинчу эскарша а, тӀемаш бирзичу бухарчу хьаькамаша а шен махкахошна ден зуламаш Ӏора духуш, Эстемирова хьийзарна, цуьнца даим девнехь хуьлура Нохчийчоьнах Москвана хьалха жоп луш болу Ӏедалхой. Иза яр масех версица туьдура талламчаша, амма чекхдаккхаза дисина иза йийча айдина бехктакхаман гӀуллакх. Зулам Ӏорадаккхар дехха дуьнен тӀехь бовзуш болчу политикаша а, пачхьалкхийн куьйгалхоша а, амма къастийна дац тахана а билггал хьайийна бакъоларъярхо. Дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь Ӏуьнахвелла бархӀ стаг, цомгуш хилла 302, боху Ӏуьнан дуьхьало ечу Оьрсийчоьнан оперативан штабан терахьаша. Ставрополь-махкахь велла кхо вахархо, Дагестанехь, Кхарачой-Чергазийчохь шишша, Краснодар-махкахь цхьаъ. Коронавирус яьржачхьана схьа Къилбаседа Кавказехь официало барехь велларг ву 900 ца кхоччуш стаг. Дийнахь-буса уггаре дукха нах цомгуш хилла коронавирусах Ставрополь-махкахь 91. Массанхьачул лахара ду Нохчийчоьнах долу терахь. Дийнахь-буса цомгуш хилла 12 стаг. Юьхьанца дуьйна схьа 1863. Москварчу штабан информаци дукха хьолехь йогӀуш ца хуьлу мехкашкарчу терахьашца. Къилба тӀеман гонан кхело Ростов-гӀалахь селхана бинчу сацамца ши шо токхур ду набахтехь Кхарачой-Чергазийчуьрчу 31 шо кхаьчначу Узденов Аскера. Талламо бахарехь, ши шо хьалха цо социал машанерчу шен агӀоне хӀоттийна хилла терроризм бехказа йоккху видео. Кхелехь Узденовс бехк буьззина тӀеэцна шена. Набахти юкъарчу хьелашкахь такха ши шо кхайкхийна цунна. Ткъа бехктакхаман кодексо терроризм бакъйинчунна тухучу хенан доза ду 7 шаре кхаччалц. Хьалхо Ростовчу кхело набахтехь даккха цхьа шо кхайкхийра оццу бехкана ГӀалгӀайчуьрчу Мержоев Жамбулатана. 12 шо ду терроризм бехказа яккхар зулам лоруш, Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексе яздина.